O wangalizi watukufu, mdjoka ngamridungao, ngamdjo zidi urisamihi ndro ndro ndro, na utsaha samaha le daho la Komori, Komori Dunia News. Eka itsoka ngasina mapoto riyafanyao. Sha wa ima, ngamdjuwa ukana rika pvo shindoni, riroha pvo shindoni ili rende raonese wa Komori, ezikao nde ziremao e mwana Mkomori. Usiku wa lelo inu riparisa mze wahatru ikao ngudjo djitamka, rikahandza handani handani, re wa Komori wedjaka wa mdiso ndjia, rikahandza ridjuwe ele dzina lahaho, ye mze wahatru ulanda hupvi, ele dzina ndopvi mze wahatru kwezi mtukufu. Mze wahanyu le dzina lahahe hambwa Djumwa Saidi. Ha ismu ya surnom yahahe yaparwa umbaba wa shonga hula Itsandzeni. Na mimi tsidja pvo shindoni sha Volovolo tsishangaya halisi, ayi shindoni sha Mbwani tsishangaya, hauka wakati nawaswili yapvo, tsila msafara, tsidja pvo, tsihundrana na mbapvi za ndrongoo nazundra yapvo, tsishangaya hoka, tsilawa nitsahe mba indru nihule, ndja iparisa. Baada natsu iparisa, tsendo uzisa tsundru fidjo lindjia. Wandru wandiso tsindihana kapvatsu kazwamba hindru za barindi. Ngamsiswao Mbwani mwende mwatrudu harumwa kontineri. Tsamba apvo nge yapvo salama ndjema. Sha tsionana ne mwana woyi tsimwambia hadisi, tsimwambia hadisi nayiona, ya kingazidja yapvira aswili ya hale wakati wandru wakaudo lipva ze lateti. Iwaswili hunu Komori leo, e namna naona. Eza barindi, wandru wauwamba uka wende watrudu Mbwani, wafanye hazi iho, wauwamba kwatsuhenda wazade. Tsamba apvo nge bo mwana ngamwandzo nihwambe izapvira djana, ntso uzidjuwa, pvala djana wandru wado lipve lateti, wandru wadjaka urengwa wende wafungwa, bahi pvwaka mndru yapvo hakau. Hende hafungwa, wende wafungwa, warudi waredjei wadja zao, pvwavuku mndru mdzima, oharumwa wandru wao, bahi hadjaka uheza. Hamba ntsihu na ntsihu za uwaza, rifungwa nyongani dja Mbembwani, ritruswa dja mbuzi pvo za honkwa. Pvokosi riremwa nyondzi dja mbuzi za djiva, rirengwa pvo ripvehwa Mitsamihuli Mtsanga. Bahi pvo rapvehwa Mitsamihuli Mtsanga, rende rundrwa nkabwa za zuma waritrendeya. Tsulwa magarini rilawa, riwaswili Moroni Mpado, pvo rawaswili Moroni Mpado mdjwa yezi wahe masiwa. Rende rundru le dzungu kuu lirimiliya, pvoko e mbadja mlima dja Sohozi, e mbwa dja upanga dja Shononde, e matso dja fanu sulunishiya. Rambiso, hamba, muda mshashi pvala hamba ukaya djinwa madja shingo haraka likure mwendo. Ba ngwapvehwao Maore na handruva. Rende hata ripvaze ngudingo, randiso remwa no lahulwa. Nwambwa kamna uwadiho mwalaha. Badi bo mshe muhaza kupvode mo, yo nde ntsuna la isafara manga. Wassalamu alaikum. Yo nde heli kaunga mwono hama ngasi, na ndo wanadamu walali mwarudise mba hindru, wakati nda unu, wahonkwa dja mbuzi, wasiswa Mbwani, wende watrilwa harumwa kontineri. Ye yapvo, wahashindo barini. Assalamu alaikum. Amma ntsufanya siasa, sha ngamwambo eza rihundra, neza pvira, neziliyo wakati rendelao tumu. Wassalamu alaikum. Oh, marahaba mendji wa Komori mdjoka mridunga wa mdjoka nawe ritsoko fanya mne pindi mtitili, wora parisa mze wahatru pvanu, yatsotaraja mumbapvi yaonese, yarongoze wala wafe mashishiyo no ngwaishiyao, yarongoze wala wafe matso no ngwaonao, yarongoze wala wafaze moyo no ngazitapalao. Apvo muamini ukana inu risala yakaupveshwa wandru, wadjoka wakena mashishiyo weshiye, marahaba mendji. Ngamdjo uvuriza mna hindru wasaya pvo tsena umrenge, ngamwandzo ndjuwe bo mwana hangu, ye mwandzani wahe roho ya mwanadamu duniani ye ndondo, ye indri, heza, ngodjo ndjibu nambiye uka kutsudjuwa. Le suala lilo tsi djahodo mze wahangu. Udjahodo. E mwandzani wahe roho ya mwanadamu hunu duniani hambwa mapesa. Haukaya e ntsumdzadze hangu yakaulolwa, wandru wambe ndola, sha ye mahari ndri. E ndola idjo hwalelishiha. Apvo nge, yau yarihafilisha sontsi, sha lelo ngaona ndrwadzima poshoni, apvo nge ladhima rifungwa dja Mbembwani. Marahaba mendji mtukufu mze wahangu, ngarishukuriyao wakati wasa tsena. Apvo ze djamaa piya salama, ahsantu. Marahaba mendji. Namrudi duniani, mero.